Kapani takte buk song haino hailam sogo Kothoma Bizab channel o. Hunke tabuk je social media o viral lungui tongmani kaisa video viral lungui tongmani engkha Tirthamukh Mela ni. Ajaga tamani sajaka chini Tiprajwk bwri bai wansa chalano berai tongmani nugui chini Tiprasa Chwla rok bolaikha hinui Kothoma ni bisingtwi saimanka phiaba kubui koktamo tabuk phono lokorok saichimayanko. Kapani takte buk song chini Tiprasa rok baksa baksa video no nugui belekhana kha kochonjak hinlai tongmaikha wansa rok no iko omo haike nugui bumani bagui o bunai rok no belekhana hambai rok lai tonglaika baksa baksa. Phiaba angbo mane aboni kuno khilabia angbo sajago omo hairok tumu nungui tokhanga ke omo hayangnani nango tamu bwri tamu chala mangnai inchi khobui tangnani nango phiaba kubui kok hingke amoya khapani takte buk song norok dongor tipi rogobo nugui mankhana Tiprasa bwri rok hojak tongde huichari wngdi tabuk chini Tiprasa Chwla rok belekhana kha nanglaijak hinui omo simani kuno hamyani kokya khapani takte buk song chini Tiprasa Chwla rok belekhino mane wansa rok bai omo hairok khe beraimani joto jagani Tiprasa rok no sajagya phiaba o mela o hingkangke kuno wansa bai Tiprajwk bwri omo haike yagrombai beraioi chini Tiprasa Chwla rok nugu bumani amo khapani takte buk song chwng jotono saimano chini Tipra o tamungui tong chwng abo belai hamkai no saimano chini Tipra o wngkha wansa rokni kok hingka ke serious nahajago chini Tiprasa rokni kok no hingka ke graijok khaijakya chwng amo kahamkai no saimano agini hoite nugui phaio hingke wansa rok police rok no bongni property hinui wansugo hingke police rok de jaga o tongo hingka ah jaga khe bongni bwkhatorui thango amoni bagui tamungkha khoroksa chini Tiprajwk bwri bini boyfriend bai khlaiui bo yagromlai beralai tongmani hingke mela o ba koto borok kubang koto aijai adekheno usikpai omo hayang edeba hingke omo hayangmani bisingo no o wansa bini private part tangwi ririkha o bwrini hingke bini boyfriend bo bini logini tongo yagrombai se beralai tongmani hingka ke borok gana gana khlaiui hingke bini boyfriend bo nukha hingke police rok no samani police rok kuno action naya hingke last o hingka ke tamungkha dolong no ringui yakoi chini Tiprasa rok no je tongnai rok no sawui yakoi pale mole khe o wansa no kaduli khachigui omo haike bulaikha phiaba a wansa no si romboi yakoi tilonga nangmani phiaba chini Tiprasa rok se ulta lathi charge hijakha police rok bai khapani takte buk song chwng jotono wansukgui naila chini Tiprasa Chwla rok Wanjui rok no omo haike bongni private part rok masasuk tangui rikhangka ke chwng bo bahai condition o thangsugui kamo phiaba police rok ke tamo chini bagui kha nangya bongni bagui solda kha nangui phiaba bongni kam borok khaio amodo kaham kongno borok ma khainai no phiaba jefru mane omo hai khajagui tongo borok no sapro borok kisa serious nahari o samungno kaina nangmani hingke last o hingka ke chini public rok chini Tiprasa public rok borok no sak soyangge kothumbai bolai poro ke last o hingka ke Tiprasa rok no